Oke, bersama kami Badia masih hijau jurang dan lamo wah Pak masih hijau dua lagang Randa desa kawan awak Randa aku koncowa pibal kan pibal hari lah tengah malam lawan jam pukul dua wah matu Man nak mau matu. lalu do Iya balai Pak ko kawan kopi ya kopi nak kan dicuci bola gus dek di coba kopi dia jangan di Gimana mato namu lalu hadia di ruang mato ju anta iyo anta inna anta iyo anta inna anta iyo anta inna iyo bana iyo bana iyo bana iyo bana desa bananyo kok malam jadi rasiang siang dehen di mabuk angan ke malam jadi rasian siangnya di mabuk angan buah salak buah cimangko namanya buah kaduonyo jika iyo adik katakan tidur pada so adia salamunyo asik ciu yo gimana mato namu lalu adia di ruang mato ju anta iyo anta inna anta iyo anta inna anta iyo anta inna iyo bana iyo bana iyo bana iyo bana dia sabananyo kok malam jadi rasian siang dehen di mabuk angan ke malam jadi rasian siangnya di mabuk angan buah salak buah cimangko namanya buah kaduonyo jika iyo adik katakan tidur badoso adik salamonyo kok malam jadi rasian siangnya di mabuk angan kok malam jadi rasian menjadi angan waktu itu siang. Oke, terima kasih. sekian dulu dari kami Bye. jangan lupa tonton terus ya